Арфӕйы ныхӕстӕ Ирыстоны цӕрджытӕм ӕрвитынц Бельги ӕмӕ Сочийы цӕрӕг ирӕттӕ дӕр. Уым дӕр адӕм эпидемиологон уавӕр ӕмбарынц ӕмӕ цы аз бӕркадхӕссӕг дзуармӕ бакуывтой алчи йӕ бинонты хсӕн. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн ракуырдтой ӕнӕниздзинад ӕмӕ амонд. Нӕ зынаргъ ирон адӕм, стыр бӕрӕгбон ӕрхӕццӕ ис. Ӕмӕ Джоргуыбайы хорзӕх уӕ уӕд, рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр у лазӕй-азмӕ ӕрцӕуӕнт. Хохӕй быдырмӕ цыдӕриддӕр зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ ис, уыдон ын кӕддӕриддӕр ӕххуысгӕнӕг куыд уой, ахӕм амонд ын Стыр Хуыцау раттӕнт. Лӕгты дзуар та ын ахъаз кӕнӕд уе ппӕтӕн дӕр. Ӕмӕ царды рӕсугъд фӕндагыл цӕугӕйӕ, фыдбылызӕй хызт уыд бирӕ азты ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй, хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ зӕрдӕрӕсугъдӕй уӕ уарзон адӕмимӕ куыд бӕрӕг кӕнат, Стыр Хуыцау уын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Уӕ куывдтӕ уын Хуыцау фехъусӕд уе ппӕтӕн дӕр. Абон Уастырджийы бон Тестамон стыр бӕрӕгбон у. Стыр бӕрӕгбӕттӕ байдыдтой ирон адӕмӕн. Цӕгат фарсмӕ, Хуссар фарсы ме мзӕххон адӕм Джиуӕргуыбайы хорзӕх уӕд, Джиуӕргуыбайы ныххуысгӕнӕг уӕд, Джиуӕргуыба нӕ фыдӕлты бӕрӕгбон уыди. Нӕ фыдӕлтӕм куывтой сӕргӕсӕрӕмуты ӕмӕ мах дарддӕр кӕнӕм уыцы кад мӕ ӕгъдау кӕнӕм нӕ фыдӕлты бӕрӕгбонтӕм. Нӕ фыдӕлты намыс дӕр куы никуы фесафӕм, дарддӕр куыд кӕнӕм нӕ фыдӕлты хъуыддӕгтӕ. Бӕрӕгбонӕй дӕр ма хорздзинадӕй цыдӕриддӕр ныууагътой бӕрзонддӕр сурӕттӕ. Ӕмӕ иууылдӕр йӕ хорзӕх уӕд, рӕсугъд бонтӕ кӕнӕд, иууылдӕр Ирыстон сӕготӕй хуссарырдыгӕй нӕниздзинад куыд уа ӕмӕ сабырдзинад куыд уа, мӕ рӕсугъд чырд куыд у, нӕ рӕсугъд зӕххыл бӕрзонддӕр сурӕттӕ. Алкӕмӕн дӕр кувын стыр Хуыцаумӕ, стыр абоны стыр бӕрӕгбонӕй мӕ дзӕбӕх нӕнизӕй, нӕ мастӕй, нӕ фыдбылызӕй нӕ зӕхх куыд у ӕмӕ нӕ адӕм куыд уой бӕрзонддӕр сурӕттӕ.